Sapaatip akunnera pisarnertut pisoqarfiusoq tamaanga killimmat, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Tassa sivisunaarparput nuanneqaarlu taama massakkut angusaqartoqarnera. Nuummi aalisartup Lars P. Mathiussenip nipisatsuaannik tunisassiorfimmut Royal Greenlandimut tunisisinnaanngornini nuannaarutigaa. Royal Greenlandimmi aalisartut 60 koruunimik kiilumullu bonusimik 1 koruunimik marlunngormat neqerooruteqarfigai. Tamannalu KNAPK-mi siulersuisuunerit amerlanerussuteqartut akueraat. KNAPK-p allaffiani ullumi ullup qeqqareersimatsiartoq akerliussutsimik takutitsisussaagaluit nuannatissaqarput. Tassami Royal Greenland kiisalu KNAPK nipisatsuaannik tunisinermi aki kiilumut 60 koruunimut qaavatigullu 1 koruunimik ajunngitsorsiassanngorlugu isumaqatigiissuteqarput. Royal Greenlandilu tusagassiorfinnut ullumi ullup qeqqartoq nalunaaruteqarpoq. Uagut piginnittuttalu nipisanniarnissap piaartumik aallartinnissaa kissaatigaarput. Taamaammallu aalisarneq aallartinniassammat akeqaffasinnerusoq maanna nalunaarutigaarput. Tamannalu KNAPK-mi siulersuisuunerit amerlanerussuteqartut akueraat. Taannalu aallaavigalugu aalisakkat allat pillugit siunnersuisoqatigiit ulluinnarni aqutsisut siulersuisuunerullu amerlanerussuteqartut aalajangerpaat massakkut una neqeroorut akuerineqassasoq. KNAPK Inatsisartoqarfiup saavani ullumi marlunngornermi nalunaaqutaq ataatsimut akerliussutsimik takutitsiniarluni pilersaaruteqaraluarpoq. Isumaqatigiittoqarneranilu tamanna pinngitsoorpoq. Tassa imaappoq, tassami nikeriannginnermi pitsaanerujussuartut isumaqarpunga nalilertariaqarlugu arnarlunniarfeqarfik eqqarsaatigalugu 6 millioninik taanna naleqarpoq. 60 kroner bonus 1 krone. Naallu isumaqatigiinniarnerit kinguaattoorfiugaluartut taama isumaqatigiissuteqartoqarnera Nuummi aalisartumit nuannaarutigineqarpoq. Tassa sivisunaarparput nuanneqaarlu taamatut massakkut angusaqartoqarnera. Oqiliallannaqaaq eqqissiallaqaanga taamaalilluta ulluinnarput tikeqqissinnaanngoratsigu. Arnarlunniarnermi aki isumaqatigiissutigineqarsimagaluarpat aprilip aallaqqaataanili aallartissinnaagaluarpoq. Aprililu qiteqqutereermat aalisartut qassutitik niikkusullugit naleqqavaat. Akisoorujussuuvoq, annaasaqarujussuarpugut, kisianni pisassaq qujanartumik taakkuugamik, taakkulu nungussagutsigit taanna akiuunnerpimminut akilissaaq. Tamannalu Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiannit aamma malugineqarpoq. Uatsinnut imaannaanngitsorujussuuvoq minnerunngitsumik sinerissatsinni ilaasortanut, tassami arnarlugit suanniarneq imaluunniit arnarlunniarneq eqqarsaatigalugu ukiup ingerlanerani annertuumik isaatitaqanngereerluni isumalerujussuusarmat taanna. Uanilu takusinnaavarput 2019-imi nipisatsuaasa tunineqarnerani kiilumut akii ullumikkut isumaqatigiissutigineqartumit 6 koruuni 50 ørimik qaffasinnerusoq. Siunissamilu akigitinneqartartussap suli qaffasinnerusariaqarnera KNAPK-mit anguniarneqartoq Nikkulaat Jeremiassenip oqaatigaa. Neriuutigilluinnarparalu aamma anguniagarput suli aki qaffasinnerusoq ukiuni aggersuni anguneqarumaartoq. Suanniarneq aqutsiveqarfik Paamiuni sapaatip akunnera kingullerli aallartippoq. Aqutsiveqarfinnilu arnarlunniarneq aallartikkaangat pisassat ulluni 60-ini aalisarneqarsinnaasarput. KNAPK-p allaffeqarfiani nuannattut Qaqortumi aalisartut nuannaarutissaqannginnerarput. Nipisammi suaat minnerpaamik kiilumut 30 koruuneqartinneqartariaqaraluartut Qaqortumi aalisartut isumaqarput. 50 tungaanut. Georg Larsenip qassutit nipisanniutissaai 50-it aajuku immamiinatik ullumikkut suli nunap qaavaniiginnarput. Tassa ningitseriaannaagut piareersimaannarput. Tamarmik containerit iluanni toqqoqqagami. Qaqortumi Aalisartut Piniartullu Peqatigiiffiani siulittaasup Jens Peter Kielsenip KNAPK-p Royal Greenlandimut isumaqatigiissuteqarnera pakatissutigaa. Peqatigiiffiit siulittaasuatut tamanna naammaginngilara. Qanormita angusaqartoqarpat Qaqortumi aalisartut nuannaasagaluarpat? Uagut nuannaassagaluaratta ilumut 30 koruuniliinni angineqassappat. Siorna aamma nipisatsuaat kiilumut qanoq akeqassanersut aaqqiagiinngissutigineqarmat nipisatsuaanik tunioraaneq ukioq mannatut kingusinaarluni aallartippoq. Marlunnik ikiorteqarnerusarpunga. Aalisartut piffissami sivikitsuinnarmi nipisanniartaramik taamaalisoqartarnera Qaqortumi aalisartut kinguarsaataaneqarpaat. Tassa neriukkaluarpugut sukkanerusumik isumaqatigiissasut. Uannuunnaanngitsoq aalisartunut tamanut ilaqutariinnullu Tamanna, qanoruna. Ilaqutariinnut allanullu aamma illoqarfimmullu iluaqutaammat aamma. Aalisarfissagut massakkut ulluni 20-ngajanni kinguaattoorpoq, tamanna kusanaatsorujussuuvoq. Qaqortumi aalisartut aappaagumiit taama misigisaqartarunnarusupput. Siornali isumaqatigiissutigereersimasariaqaraluarpaa taakku aki. Taamatut aappaagumut soorlu aallartinnissamut taamatut akeqartitsiumaartut. Aatsaat piliuvikkaangatta taamatut tutsiittarnerat uagutsinnut nukillalaarnartorujussuuvoq. April aallartinnginnerani suna tamarmi naammassereersimassapput, pisassaq qanoq annertutigippat taava kiilumut qanoq akeqassappat, tamakkiipput tamarmik isumannaarsimasariaqarput. Aalisartulli kiilumut akigitinneqartumik naammaginninngikkaluarlutik qassutitik piaartumik ningikkiartussamaarpaat. Ningitsiartorsinnaasugut. Avanneqattaarami kitaatungaa arlaat ningitsivissaqalersimassaaq. Soorunami aamma inuussutissarsiutigigatsigit aammalu inuttullu allatut suliffigigatsigit. Taamaammat taanna naammagalugu aalisalernissaq aqaguminngaanniit aallartissavarput. Atoqatigiinnginnermi akuersissuteqarsimanissamut inatsit Danmarkimi 2021-mi atuutsinneqalersoq nunatsinni aamma atuutsinneqalissasoq Folketingimi marlunngormat akuersissutigineqarpoq. Tamanna Qaqortumi aqqusinermi naapitatta amerlanerit paasilluarsinnaanerarpaat. Ernereerluta nalunngisarilerpugut. Nivissat uku aappaminnut atoqateqarnissamut akuersaarsimagamik tamarmik qitornartaarsimapput. Atoqatigiinnermi illuatungeriit akuersisimasariaqarnerannik inatsiseqalernissaat taakkua paasilluarsinnaanerarpaat. Ja, tassa soorunami isumaqataavunga kinaluunniit piumanngitsoq atoqatigineqarsinnaannginnami. Tassa soorunami akuerseqatigeeqqaartartussaavugut. Tassa ingerlalluaqaagut. Apersukkagut tamarmik aappaqarput. Atoqatiginiaraangamillu paaseqatigiissutigisarnerarpaat. Tamatta pisariaqartittarparput taanna. Taava tamattalu piumagaangatta soorunami. Ja, atoqatigiittarluta. Akuersineqanngitsoq atoqatigineqarsinnaanngilaq. Ja, akuersinnginnami. Inatsisitigut qaangiineruvoq. Akuersissuteqarnissamut inatsit Danmarkimi 2021-mi atuutsinneqalerpoq. Nunatsinnilu atuutsinneqalernissaa Inatsisartut ukiakkut siorna ataatsimiikkamik akuersissutigaat. Inatsiseqarnermut tunngasut danskit naalagaaffiata suli akisussaaffigimmagit inatsit pineqartoq nunatsinni aamma atuutsinneqalissanersoq Folketingimi oqaluuserineqaqqaarpoq. Neriunnerpaavunga malinneqarluarumaartoq. Immaqalu aamma sakkortusarneqalaarluni arlaatigut. Atoqatigiinnginnermi akuersissuteqarnissamut inatsit nunatsinni aamma atuutsinneqalernissaa qanorpiaq malinneqalissanersoq naapitatta ilaata eqqarsaatigilereersimavaa. Nuliara piumanngippat, uangaluunniit piumanngikkuma. Taava qanoq iliussuugut. Immersuaqqaasumik imaluunniit taava tassa mattussaasumik killilersugaasumik qanoruna. Unioqqutitsissuugut taava. Inatsisaavoq. Ila tupinnarpoq. Taamaammat nammineerluni aamma inatsit qanoq nunatsinni atuutilissanersoq eqqarsaatersuutigaa. Ilaarninnerinnaava immaqa Europa inatsisimmut. Akuerseqatigiinneq soorlu nuannariinnermiippoq taanna. Taava soorlu inuk nuannarisimanngikkukku akuersinavianngilanga atoqatigiinnissamut. Atoqatigiinnginnermi akuersissuteqarnissamut inatsit Danmarkimi atuutsinneqalernera kinguaassiuutitigut atornerluinermut akiuiniarneruvoq. Tamannalu nunatsinni aamma iluaqutaasinnaasoq neriuutigineqarpoq. Ja, neriuppunga iluaqutaassasoq. Atoqateqannginnermi akuersissuteqarnissamut inatsit nunatsinni juulip aallaqqaataaniit atuutsinneqalissaaq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnertik aallarteruttorpaat ikiaroornartorlu cannabisi pingasunngormat oqallisaannut ilaavoq. Ajornartorsiut annertugaarmat. Ikiaroornartoq nunatsinnut anngiortumik eqqussuunneqartuarpoq. Cannabisili inerteqqutaajunnaarluni aqunneqartumik ammaanneqassagaluarpat pitsaaqutai ajoqutaalu suussanersut pillugit nassuiaasiortoqarnissaa siunertaralugu Inatsisartuni ilaasortaq Kristian Jeremiassen aalajangiiffigisassamik siunnersuuteqarpoq. Taassuma saniatigut Aqqalu Jeremiassen aamma assingusumik oqallisissiaqarpoq. Cannabisimi inerteqqutaajunnaarluni pisortanit aqunneqartumik ammaanneqassagaluarpat eqqusseriaraluarnermi toqusoqartarnera, hashimik unioqqutitsilluni tuniniaasarneq, nunatsinniillu aningaasanik annissuisarneq akiorneqarsinnaanersoq oqallisissiaraa. Cannabisi ammaanneqassagaluarpat pitsaaqutissat ajoqutissallu suuneri pillugit nassuiaasiortoqarnissaa amerlanerussuteqartunit Naalakkersuisuniillu taperserneqarluni aalajangiiffigisissatut siunnersuut ingerlateqqinneqarpoq. Cannabisip Inatsisartuni oqaluuserineqarnera ukunaniit, tassa Qaqortumi niuernermi ilinniarfimmi pisiniarfimmiunngornianiit qanoq isummerfigineqassanersoq paasiniarparput. Taakkulu Inatsisartuni ilaasortat assigalugit ikiaroornartoq ammaanneqassappat ajoqutissartaanik pitsaaqutaanillu paasisaqarluaqqaarusupput. Ikiaroornartoq cannabis nunatsinni inerteqqutigineqarunnaassanersoq imaluunniit ullumikkutut inerteqqutaaginnassanersoq ilinniartut uku aamma oqaluuserineqartariaqarsoraat. Isumaqarpunga ajunngitsoq eqqartornera. Eqqartorneqarluartariaqarput oqaluuserineqarlutillu. Tamarmik ajorinngilakka, ammaanneqassappat mateqqatinneqaannassappaluni. Cannabis imaluunniit hash pisortanit aqunneqarluni nunatsinni nioqqutigineqalerpat suut ajoqutaassanersut pitsaaqutaassanersulluunniit sukumiisumik misissuffigineqarnissaanik Inatsisartuni ilaasortat isummernerat ilinniartut uku aamma isumaqatigaat. Iluarulissartaqarmat napparsimalini pisinnaarpianngitsunik nakorsalaasinnaammat. Ajorulissartaani alivisartut uisinnaammat aamma innartuusinnaatuni eqqaamanninnermut. Ja, ammasumik oqaluuserineqartariaqarpoq. Sooruna? Tassa paasissutissartaa soorlu ersarinnginnamik. Soorlu nunatsinnut qanoq pineqassanersut. Soorlu assersuutigalugu immaqa Danmarkimi ila paasissutissat nunani allaniluunniit tamakkua paasissutissat ersarittorujuugamik. Hashinik eqqisseriartartut nunatsinnut maannakkut oqaatigigaanni amerlapput, taava toqusoqartarnerani atatillugu aamma nuanniitsuuvoq taamani. Ikiaroornartoq nunatsinni ammaanneqassanersoq imaluunniit ullumikkutut inerteqqutaaginnassanersoq apersukkatsinnut aamma isummerfigitipparput. Akertuuttuali akertuunngilara. Paasittuarusuppara iluarulaasinnaanissaani. Isumaqarpunga ammaanneqartariaqartoq nunatsinni. Sooruna? Soorlu Matilda oqarnerattuut taakku napparsimasunut iluaqutaasinnaagamik. Ajunngitsutut atissagaanni, nakorsaatitulluunniit atissagaanni ajorinngilara ammaanneqassappat. Eqqartortuarneqarnissaa Kalaallit Nunaanni aliililernissaani upalini akertiani. Hashimik ioraallutik nunatsinnut ukioq kingulleq eqqusseriaraluartut pingasut toqupput. Hashilu 129,7 kilo Kalaallit Nunaanni Politiinit siorna arsaarinnissutigineqarput. Tassa hashi 2021-mi arsaarinnissutiginisimasanninngaanniit ukioq kingulleq pingaaruteqarterutaannik 33 procentimik oqimaanneruvoq. Tunumi nannut oqaluttuarisaanermi siullermeerluni kisinneqarput. Kisitsinissaq ukiuni qulingajanni sulissutigereerlugu piviusunngortoq Pinngortitaleriffimmi Miluumasunut Timmissanullu Immikkoortortaqarfimmi pisortap Fernando Oqaatip oqaatigaa. Rundt den her område og Tunumi nannunik kisitsiffiusoq sumiinnersoq Pinngortitaleriffimmi Miluumasunut Timmissanullu Immikkoortortaqarfimmi pisortap tikkuartorpaa. Nunarujussuaq misissuiffigaarput suliniullu una akisoorujussuuvoq. Nannummi Tunumiittut iluameersumik kisinneqarnikuunngillat. Kisitassallu sumiinneri paasiniarlugit nannunik ulluinnarni ilisimasaqartut ikiortigeqqaarsimallugit Fernando Oqaatsi oqaluttuarpoq. Vi starter først og fremmest med at Nannut qaqugukkut sumiittarneri pillugit Tasiilami Ittoqqortoormiinilu piniartut nannukkajuttut apersoqqaarpagut. Og spurgte rigtig masse spørgsmål om hvor og hvornår kunne vi finde dem. Nannullu sumiittarneri paasereeramikkit ingerlaarfii paasiniarlugit ima ittunik ujamilersuipput. Halsbåndet på isbjørner. Nannut ujamii imaattunik battereqarput antenneqarlutillu. Taakkua nannup ukiut sisamat tungaanut sumiissimanerit takutittarpaat. Og nogle gange op til 4 år. Ujamilersuinikkullu nannut ingerlaarfii ilisimallualerpaat. Vi har sat Nannut arlalissuit qaammataasakkut nassitsissutilersorpagut, taamaaliornikkut sumiinneri immap sikuanik atuineri sumilu kisitsissanerluta paasivarput. Kisitsinissaq una pilersaarusiugaalluarpoq, piffissarujussuarli atorlugu nannut ingerlaarfii paasiniarsareqqaarpagut. Til at forstå isbjørnens bevægelse. Nannut ingerlaarfii paasineqareermata maanna kisitsisoqaleruttorpoq. Kisitsinermi misilittagaqarluartut nunatsinneersut, Danmarkimeersut, USA-meersut, Norgemeersut, Canadameersullu peqataapput. Tunup kujataani avannarpasissuseq 64 grader missaanniittumiit Peary Landimut, tassa kitaata avannarsuata tungaanut timmisartumik nannunik marsip 22-aniit maajip tungaanut kisitsillutik. Det vigtigste Kisitsinermi uani nannut qassiuneri sumiinnerilu paasissagatsigu kalaalerpassuarnut pingaaruteqarpoq. Kisitsinerit aallaavigalugit nannut pillugit naatsorsuisinnaalissaagut aamma qanoq sukkatigisumik kinguaassiorneri paasisaqarfigissavagut, taamaalilluta qanoq amerlatigisut piniarneqarsinnaanerinik siunnersuisinnaalissaagut. Tunumilu piujuaannartitsineq aallaavigalugu nannunniartoqartarnera qulakkeersinnaallugu. Tunumi kingullermi nannunik ujamilersuinikkut nalunaaqutsersuineq 1973-imi 1975-imut pivoq. Kingornalu tassa 1993-imi nalunaaqutsersuisoqaqqippoq. Taakkunani nannut 100-jut missaanniittut nalunaaqutsersorneqarlutik. Siullermeerlunili Tunumi nannut qassiuneri kisinneqaleruttorput. Silallu pissusia allanngoriartormat kisitsineq aamma pingaaruteqartoq Fernando Ugarte oqarpoq. Faktisk Østgrønland. Tunumi sila aamma kiatsikkiartorpoq, sumiiffillu sikuusartoq annikilliartuinnarluni. Tamannalu nannunut qanoq sunniuteqarnersoq paasissallugu pingaaruteqarpoq. Immammi sikua nannunut pingaaruteqaqaaq, tamaani puisinik piniartarput imminnullu nassaarisinnaallutik. Sikullu annikilliartuinnarnera peqqutigalugu nunamukariartulissapput, taamaattoqarnerani qanoq naleqqussarneri aamma paasisaqarfigissavarput. Hvordan de tilpasser sig til det. Nannunik misissuinermi aningaasartuutit 6 millioner koruuningajaat amerlanerpaartaat Danmarkimi avatangiisinut aqutsiveqarfimmit aningaasaliissutaapput. Tunumiiginnassaagut allarluinnarmilli sammisaqarluta. Tasiilami eqqaanilu innuttaasut arlalippassuit marlunngormat unnuakkut qanngorpallannera arajutsinngilaat. Nunami sajuppoq. Kulusummi najugallip Marianne Heimer Michaelsenip unnuaqeqqanngitsiartoq innaqqammerluni nuna sajulersoq malugaa. Maani Tasiilami eqqaanilu nuna Richterip uuttuutaa malillugu 4,5-inik uuttorneqartumik marlunngormat unnuakkut sajummat innuttaasut tupassimaqaat. Nunap sajunnera Tasiilamiit avannamut 23 kilometerinik nunallu iluani 10 kilometerisut ititsigisummiit aallaaveqarpoq. Marianne Heimer Michaelsen Tasiilap ungasinngisaani Kulusummi najugaqarpoq. Nunallu sajunnerata siniffik sajulersimmagu iteriasaarpoq. Innertimat, ilanngaattagaalerpita. Iliartortuaavara ilanngaattua, iliartortuaq nipittusaattugu eqqumiitsunniittoq uiartoqusaarnermik taava ittuinnappaluttut pittunik nippaartut, nippaartut. Qattiartunaapparaliittugu ittiut sajulertuni. Sinipiut tamaattartuni. Taava sinipiut tiipilinerani uiga piuara kisiina. Uiga oqarpoq isi panikkereersortuli. Oqarpoq ittuimiu. Nunap sajunnera nipitusimasoq ujarassuillu assakaanerisa nipaannut assersuunneqarsinnaasoq Marianne Heimer Michaelsen oqaluttuarpoq. Taannali nunap sajunnerata nalaani eqqissisimavoq ataatsimilli eqqarsaateqarluni. Imminut nilaangaanngilaq taamaattut uanga ernumaqqileraluarpunga aappassaaniiqqaartarnerani taamani sivisuumik ilanngaaqqanngilara sittimattua. Nunarput nunami sajuffiusartumiippoq tamannalu pissutigalugu Tasiilami Qeqertarsuullu Tunuani nuna sajukulavoq. Qarasaasiat allallu nittartakkanut attavillit kunstig intelligensimik taagorneqartut tamat oqartussaaqataanerannut innarlerujussuarsinnaanerat nalunaarusiami nutaami inerniliunneqarpoq. Assersuutigalugu nunatsinni innuttaasut Facebook aqqutigalugu paasissutissanik aallertarput. Paasissutissalli pissarsiarineqartut piviusumik aallaaveqarnersut salluliutaanersulluunniit immikkoortikkuminaassinnaasarput. Tamannalu tamat oqartussaaqataaneranut innarlerujussuarsinnaasoq matumani inerniliunneqarpoq. Henrik Tobiassenip inuppassuit allat assigalugit inoqatinut attaveqaatit soorlu Facebook aqqutigalugu paasissutissanik aallerfigisarpaa. Soorlu paasissutissat ukua imaattorniaraangata taava sorlinnguat sunaannguat tamaat imaalipallalaartarpara, paasiniarlugu susoqarsimanersoq arlaat. Puuani Facebookip iluani. Facebookimi tusakkat takusat atuarneqartullu ilumoortuunersut salluliutaanersulluunniit ilaatigut ingerlaannaq paasineqarsinnaaneq ajorpoq. Paasissutissallu eqqunngitsut piviusuusaartillugit saqqummiunneqartarneri tamat oqartussaaqataaneranut innarlerujussuarsinnaasut nalunaarusiami nutaami inerniliunneqarpoq. Fordi tech-giganterne, som for eksempel Facebook, Tassami tamat oqartussaaqataanitsinnut tunngatillugu teknologiimik ingerlatseqatigiiffissuit soorlu Facebooki pissaaneqartorujussuupput. Signe Ravn Højgaard nunanilu avannarlerneersut uku suleqatigereerlugit nalunaarusiartik 11-nik innersuutitaqartoq Københavnimi ippassaq saqqummiuppaat. Signe Ravn Højgaard nunarput sinnerlugu peqataavoq. Grundlæggende handler det om, at en stor del af vores Tamanut ammasumik nittartakkatigut oqalliffiusartut amerlanerpaartaat tassaasarput aningaasarsiorfigisassatut pilersinneqarsimasut. Taakkunanilu kikkut tamat oqartussaaqataanerannut qulakkeerinnittumik nakkutilliisoqarnani. Soorlu Facebook aningaasarsiortussaavoq. Tamannalu tamat oqartussaaqataanerannut tammatsigut pitsaanerpaaneq ajorpoq. Nittartakkatigut paasissutissat ilinnoqqissaaq tulluarsakkat assersuutigalugu Facebookip toqqartortarpai. Illit Facebookip qimerloornerani nuisussat suusanersut aalajangersorneqartarluni. Det gør for eksempel, at der er nogle algoritmer, der fremmer Naatsorsueriaaseq algoritmimik taaneqartartoq atorlugu saqqummertoqartarpoq. Tamanna tamat oqartussaaqataaneranut ajoqusiisinnaavoq. Naatsorsueriaatsit sorpiaat atorneqarnersut tamakkiisumik ilisimanngilarput. Kisianni nutaarsiassat eqqunngitsut allallu tamat oqartussaaqataanerannik innarliisut saqqummersinnaapput. Taamaammallu innuttaasut qanoq iliornermikkut imminnut illersorsinnaanissaat kiisalu teknologiimik inerisaasunut inatsisiliortoqarnissaanik suliaqartoqalernissaa isummersuiseqatinilu innersuussutigaat. Vi anbefaler, at blandt andet noget omkring digital dannelse, at man også som Digitalip silarsuaa pillugu ilinniartitsisoqarnissaa innersuussutigaarput. Innuttaasut ilinniartinneqarnissaat najoqqutassanillu pitsaanerusunik ineriartortitsinissaq naalakkersuinikkut isumagineqartariaqarpoq. Ilungersunartorujussuuvormi. Assigiinngissaq qanoq Henrik Tobiassenip uterfigeqqeriarutsigu. Teknologiip ineriartupiloormat kikkut tamat oqartussaaqataanerat innarlerneqarsinnaanera pinaveersaartinneqarnissaanik suliniuteqartoqartariaqartoq taanna aamma isumaqarpoq. Teknologi uku eqqarsaatigissagaanni ima sukaterisariaqartutut uanga misigivakka. Teknologi pillugu isummersuisit Nunat Avannarliit Ministerinut Siunnersuisoqatigiiffiannit pilersinneqarpoq. Nunatsinni sassuma arnaanut tunngatillugu oqaluttuamik nunatta akiani, tassa Nunavummi assingusumik oqaluttuaqarpoq. Tassunga tunngasumik Nunavummi kulturi pillugu suliniaqatigiiffimmit Qaggiavuumik taaneqartartumeersut Nuummi inuusuttut ornittagaanni Nuiffimi sisamanngormat isiginnaartitsinnginnerini Qanoruumiit sisamanngormat naapippagut. So I'm just gonna walk it through and then we'll do it. Eqalummeersoq ilitsersuisoq Sandy Vincent isiginnaartitsisartut arfinillit peqatigalugit isiginnaagassiaq Takannaaluk maani Nuummi unnummut takutilerpaat. So that's when you say uluvut. Takannaaluk tassaavoq Nunavummi sassuma arnaanut taaguutigineqartoq. I'm feeling really excited to share this story that we've been really working hard on. Nuannaarutigeqaara una oqaluttuaq nukippassuit atorlugit peqqissaarullugu suliarinikuusarput maani Nuummi takutittussanngoratsigu. Isiginnaagassiap unnummut takutinnissaanut piareersaleruttoraat iserpugut. Isiginnaagassiami 45 minutsingajannik sivisussuseqartumik erinarsortoqassaaq nipilersortoqarlunilu. Yep, so between Nunavut and Greenland, I feel like we have similar Nunavummi Kalaallit Nunaannilu sassuma arnaata, tassa Takannaaluup Sednallu oqaluttuassartaat assigiingajapput. Inuit kulturitsinni assigiimmik inissisimavoq. Tassaalluni immami uumasunik paarsisoq allatigullu aamma atuuffeqarluni. Uani isiginnaagassiami takutissavarput Takannaaluup angajoqqaami tammaarsimaarfianiit immap naqqanut qanoq pisimanera. Sassuma arnaattut inuttaalluni Julia Alivartaq isiginnaagassiami pingaarnertut inuttaamut. I'm feeling really excited for our group. Suleqatigisakka sinnerlugit pissangaqaanga aamma ukiup affaa ilungersorluta piareersarnikuuvugut. Siullermeerlunga isiginnaartitsilerpunga, taamaammat erinisuppunga pissangallungalu. Ilitsersuisoq Sandy Vincent Iqalummeersoq peroriartornermini sassuma arnaa pillugu oqaluttuat arlallit tusartarsimavai. Oqaluttuarlu isiginnaartitsissutitut takutikkusussimavaa. Takannaaluk Sedna Sassuma Arnaq, and she has the same role in Inuit culture for both of us. Takannaaluk, Kannaaluk, Sedna, Arnaq taanna nalunnginneqarpoq aamma peroriartornitsinni oqaluttuat eqqaamavagut. Unalu oqaluttuaq isiginnaartunut inuusunnerusunut ingerlateqqikkusussimavarput. Isiginnaagassiami isiginnaartitsisut ilaat inuktitut oqaluppiarsinnaanngillat. Isiginnaagassiarlu inuktitut oqaaseqarmat isiginnaartitsisut inuktitut oqaatsit ilinniaqqissimavaat. For us, I guess it's been a really important journey, Inuktitut ingerlanneqarnerat uagutsinnut misigisaq pingaaruteqaqaaq. Isiginnaagassiarmi tamarmi inuktitoorpoq. Isiginnaartitsisunut peqataasunullu inuktitut oqalulluni saqqummersinnaanissamut aamma inuktitut atuffarisarnissamut ilinniutaanikuuvoq. Isiginnaagassiallu Nuummi takutinnissaat qilanaarilluinnarpaat. I expect we're gonna have a really great time. We're always Ilimagaara nuannisassalluta aamma nuannaarutigaarput oqaluttuap saqqummiunnissaa. Misiliisarnitsinni nuannisartaqaagut isiginnaartoqaleriaruttalu aamma nuannerseriaannassaaq. Isiginnaagassiaq Takannaaluk Nuiffimi sisamanngormat tallimanngormallu isiginnaartitsissutigineqarpoq, Iqalunilu takutinneqarnissaa aamma pilersaarutigaat. Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaajuaannarnerat eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.